Pa fath o Blaid Cymru gallwn ni ddisgwyl cael gyda chi wrth y lliw? Gallwn ni ddisgwyl Blaid Cymru sy'n dilyn trywydd dra gwahanol? Wel, yn sicr, mi'n credu y reswm dwi wedi cael y gefnogaeth gan yr aelodau yw bod yna ysfam newid yng Nghymru, a dyd y gwir. Ysfam, wrth gwrs, i newid y blaid, i sicrhau bod ni yn beiriant etholiadol sy'n mynd i fedru dilifro y fuddugoliaeth yn ei gyd yn deheu amdano fe yn yr etholiad cyffredinol Cymreig nesaf. Ond wrth gwrs, y gwir ddehead, wrth gwrs, ydy creu Cymru newydd, Cymru annibynnol, yr unig ateb cynaladwy yn y tymor hir i'n holl broblemau ni, dyd y gwir. Mae pobl yn chwilo am ysbrydoliaeth yn y gynnu. Mae gwleidyddiaeth wedi mynd mor ddilyw, mor lwydaidd, mor ddiddychymig. Mae pobl Cymru nawr, wy'n credu, yn barod i gael i ysbrydoli. Maen nhw'n chwilo am arweiniad newydd, a rhywun sydd yn mynd i roi'r tanol yn y bol ac ail gynerthydd. Nad oes rhaid i ni dderbyn y Gymru fel mae bod Cymru newydd yn bosib. Mae'r ymgyrch wedi dangos bod peth gwahaniaeth barn o fewn y blaid ambell i hollt o bosib. Ydych chi'n gobeithio nawr bwrwadu i un o'r blaid unwaith eto? Wel, fi'n credu bod ni'n tynnu llinell nawr ynddo fe o dan unrhyw annibyniaeth barn, ydy gwir. A bod yn onest, mae sawl un wedi sylwebu ar hyn ynddo fe. Oedd hi yn ornest, barchus, cyfeillgar, positif, adeiladol, ac dyn ni wedi rhoi esiampl ydy gwir i bleidiau eraill sut mae cynnal gornest etholiadol sydd mewn ffordd sydd yn adeiladol a ddim mewn unrhyw ffordd yn wrthgynhyrchiol. A nawr, i'n unedig unwaith eto, achos yn y bôn, bod yna wahaniaeth barn wedi bod ynglyn â strategaethau ac yn y blaen, yr un yw'r nod yn y pen draw, sef creu y Gymru annibynnol dyn ni gyd yn deheu am weld. Felly mae'r egni nawr oedd yn mynd mewn i'r ymgyrchoedd ar wahân, yn nawr yn asio at ei gilydd mewn un ymgyrch fawr i ennill yr etholiad nesaf, cymeryd y cam bras cyntaf ymlaen i greu y Gymru annibynnol dyn ni eisiau creu. I orffen, sut fyddwch chi'n edrych yn ôl ar cyfnod Lian wrth y lliw? Mae rai fi talu tein gyrru Lian. Does dim unrhyw un wedi gweithio'n galetach dros y blaid a dros Gymru, dros y chwil mlynedd a hanner diwetha, ac mae hi wedi gosod seiliau cadarn iawn y dyd y gwir. Mae'r blaid wedi gweld cynnydd yn ystod y cyfnod yma. Fi'n credu beth sydd angen nawr, wrth gwrs, ydy adeiladu ar hwnna a shifto lan ger ac yn y blaen, a dwi'n falch o gael y cyfle i chwistrellu'r egni a syniadau newydd mewn i hynny. Ond mae Lian wedi bod yn allweddol bwysig o ran roi un neges glir i bobl Cymru bod ni yn blaid Cymru gyfan, plaid i bawb sydd yn cofleidio holl amrywiaeth Cymru. Ni'n wlad rhy fach i adael unrhyw un mas o'r prosiect. Hi oedd y fenyw gyntaf i arwain y blaid. Fi ydy'r dyn hoiw cyntaf i arwain y blaid. Dyna'r math o Gymru modern gynwysol dyn ni eisiau creu. Adam, diolch i chi.